Ambo maliek, Bapak, mungkin lah acok kali ambo carito saketek di kampuang ambo, Pak, di Sangka. Itu ado urang tu, Pak, yo bana dari kabau sikua. Oh, dari kabau. Pokoknyo kama kabau tu nyo urang tahu. Sampai banyak kabaunyo, Pak, banyak. Bapuluah kabaunyo. Bapuluah kabau, dia banyak kabau tu. Ah, itu inyo sakik, kamanakannyo anak-anak maintek-intek. Lalu ko indak, lalu ko indak. Ah, lalu kabau ilang sakali tu. Indak saikua jo ka tingga lai. Yang ka tingga jo kabau tu, saikua ndak ka tingga lai dah. Bakaja tu mamak, mampai do kabau mamak. Ko mamak den ko mah je. Ko ayah tuo den ko mah je. Allah, Allah, Allah. Ah, itu guno kato dicari. Mati-matian mancari, ah, itu guno. Kan bodoh bana awak, guno tu. Tapi kalau wa mimma razaqnahum yunfiqun, dan yang Kami berikan mereka nafkahkan, nafkahkanlah, nafkahkanlah, nafkahkanlah. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Alhamdulillahirabbilalamin, puji-pujian bagi Allah yang telah menciptakan segala-galanya, yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang, yang menguasai hari nanti dan hari sekarang. Kepada Engkau saja, ya Allah, kami menyembah, dan kepada Engkau saja, ya Allah, kami minta tolong. Tunjukilah kami jalan yang lurus, ya Allah, yaitu jalan yang telah dimiliki oleh para nabi dan orang soleh, ya Allah, dan tidak jalan orang yang Engkau marahi, ya Allah, dan tidak pula jalan orang-orang yang sesat. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Ibu-ibu dan bapak dan yang saya muliakan, bila kita lihat, ya, Al-Fatihah ini wajib kita baca dalam salat. Tidak sah salat kita kalau kita tidak membaca Al-Fatihah, ya. Betapa agungnya Al-Fatihah ini, betapa agungnya Al-Fatihah ini. Allah digambarkan kepada saya, Allah yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Ha? Pak Bupati se sayang ka awak lah sanang ati awak mah. Pak Gubernur sayang ka awak je lah sanang ati. Iko nan punyo langik bumi, nan sakayo-kayonyo. Tanah di Lubuak Aluang inyo nyo punyo, tanah di Amerika Serikat inyo nyo punyo. Indak kongsi-kongsi nan lain dah. Itu nan sayang ka awak. Lai taraso sayang atau indak? Ako indak lah malang nak awak iduik. Ndak taraso dek awak salang nan hebat tu, ha. Langik nyo punyo, bumi nyo punyo, nan dalam bumi nyo lo punyo. Ndak ado sarikaik nan lain saketek lah, ndak. Indak ado. Nan lain ko manumpang sabanta sajo ko. Manumpang sabanta sajo ko. Lah diimbaunyo ndak ado ciek lah dek ko. Diimbau ndak ado ciek lah dek. Yang Maha Pengasih. Dan di asiangnyo tu sarugo tampek awak tingga, tampek awak baliak. Ya Allah, ya Allah. Awak ndak sato dak ikuik itu doh. Awak ikuik nan lain-lain ni ndak paguno-paguno. Ya Allah, malangnyo awak iduik tu ndak paham kito dengan Maha Pengasih dan Maha Penyayangnyo Allah. Allah itu yang menguasai, bukan hari kemudian saja. Semuanya dikuasai Allah mulai kini sampai bilo saja. Allah itu, Bapak dan Ibu, tidak dikenai masa. Berbeda dengan kita, kita dikenai masa, Allah tidak kena masa. Jadi Allah tak ado maso dulu doh, maso nan ka datang, maso kini, tak ado, tak ado, tak ado. Allah tidak dikenai masa. Kita dikenai masa. Kita dikenai masa, Allah ingatkan kita dengan masa. Kalau lah abih maso tu, ndak ado lai, ndak ado lai, ndak ado lai. Jadi sabalun abih maso tu, paguno bana elok-elok. Paguno bana, jan karajo jo nan lain, kalau lah tadanga, "Hayya 'alas shalah." Lah tadanga urang azan, campakan nan lain tu sadonyo, lari ka musajik lai. Nah, itu dikocok-kocok dah, itu dikocok-kocok dah. Ka anak-anak ambo kan aja ambo kasian, kalian nak maambiak kasiak. Lah diimbau urang, alah itu je nan kalian gosok lai, kasiak tu lai, kasiak kana kasiak tu dek kalian. Tinggalah sabanta kasiak tu, madok ka Allah sabanta. Kan awak indak ibu-ibu itu. Maleh nyo maninggakan karajonyo, ko nyo sadang manggoreng ubi, goreng ubi ko dulu. Penting ninyo pado salat. Ya Allah, ya Allah, maha kasihnyo jiwanyo tu. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ha? Allah tu nan Maliki Yaumiddin. Sampai ka indak awak akui, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Ka Engkau sajo, ya Allah, kami manyambah. Nan lain indak kami sambah doh, ya Allah. Dan indak kami mintak ka urang lain doh, ya Allah. Kami mintak ka urang lain, abih harago diri kami, ya Allah. Diagiah, indak diagiah nyo kami randah, ya Allah. Indak kami mintak-mintak ka manusia ko doh, ya Allah. Indak kami mintak-mintak doh. Ka manusia kami mintak-mintak, sakali awak mintak, mungkin diagiah, bisuak tu, "Eh, aden-aden je nampak di ang mah. Ado urang lain, urang lain je." Itu keceknyo. Allah indak, Allah bakatalok mintak taruih, mintak taruih, awak indak. Ka manusia jan panah mintak-mintak, ijan panah, bia ka anak, bia ka adiak, bia ka ayah, mintak-mintak ndak ado doh. Kalau mintak awak abih harago diri awak. Diberi atau tidak diberi, harga dirimu akan habis. Mintak, ndak ado. Mintak iyyaka, iyyaka, iyyaka. Kau saja, ya Allah. Kau saja, ndak ado lain. Sabab Allah inyo punyo lah kayo rayo, apo nan takuiknyo magian manusia diagiahnyo lamo caliak mah, ndak ado nah, caliak ajo dulu. Oh, ndak ado nan ketek. Maaf, maaf, maaf. Ndak ado nan ketek. Iyo, sadakah kan nan ketek. Kalau ado urang 2.000, doa sadakah ndak. Kalau ado urang 1.000 sadakah, labiah 5.000 jan sadakah, 10.000 tu tambah ndak buliah sadakah ndak. 100.000 jan sakali-kali sadakah, jan. Tu babayo gadang, baitu cekeknyo manusia. Wa innahu lihubbil khairi lasyadid. Dengan hartanya sangat-sangat cekek. Iyo, Bapak Ibu. Misalnyo ado urang inyo ko sakik parah, Pak. Soalnyo sakik parah tu kan ndak paralu dinyo rato dek, nah, inyo sakik parah, Pak. Kok ado tokonyo tapanggang, jan kecek lah ka inyo. Baitu, iyo indak sanang atinyo, padahal kan inyo lah ka mati lah, tapanggang lah toko sado kan, Pak. Ndak, ndak amuah tu dah. Mati jawinyo siko, jan kecek lah ka inyo. Usuah atinyo beko. Mati kabaunyo siko, jan kecek lah ka inyo. Inyo lah parah sakiknyo. Bana kan ndak baa, inyo lah ka mati apo lai, kudu kabau ko dia, ado guno kabau ko dia. Nah. Ambo maliek, Bapak, mungkin lah acok kali ambo carito saketek di kampuang ambo, Pak, di Sangka. Itu ado urang tu, Pak, yo bana dari kabau siko, ah. Yo, dari kabau. Pokoknyo kama kabau tu inyo urang tahu, eh. Sampai banyak kabaunyo, Pak, banyak. Bapuluah kabaunyo. Bapuluah kabau dia, banyak kabau tu. Ah, itu inyo sakik, kamanakannyo anak-anak maintek-intek. Lalu ko indak, lalu ko indak. Ah, lalu kabau ilang sakali tu. Indak saikua ajo ka tingga lai. Jan ka tingga ajo kabau tu, ka saikua ndak ka tingga lai dah. Makaja tu mampaido kabau mamak. Ko mamak den ko aja. Ko ayah tuo den ko aja. Allah, Allah, Allah. Ah, itu guno kato dicari. Mati-matian mancari, ah, itu guno. Kan bodoh bana awak, ah, guno tu. Tapi kalau wa mimma razaqnahum yunfiqun, dan yang Kami berikan mereka nafkahkan, nafkahkanlah, nafkahkanlah, nafkahkanlah. Anak yatim, nah, tanggung jawab lah, ndak bisa indak-indak nah. Urang miskin ndak bisa indak-indak nah. Nah, di musajik kau caliak kan, kadang-kadang kalau kata anak yatim, mungkin lah ya ado. Kok tak ado, tak tahu mana. Nah, anak yatim, urang miskin, wal yatama wal masakin. Nah, aku punyo hak jo kato awak. Fi amwalihim haqqul ma'lum, pada harta mereka ada hak-hak tertentu. Ha, kadang-kadang baragiah ko bana yang barek, Bapak. Perhatianlah urang barek, perhatianlah kotak-kotak infak tu kan jarak yang 100.000. Ado ciek-ciek, ado ciek-ciek nah. Tapi banyak ye nan ketek-ketek. Yang ketek-ketek, sadang ketek kan memang tadi sadakah. Ha, iko sadakah. Kadang-kadang jan sadakah lah, kan langsung, oh, bunuh lah, Pak. Ha. Manusia ko kan, Bapak Ibu, nak talalu apo bananyo. Allah lah yang ngecekan, "Wala tansa nasibaka minad dunya." Jangan lupakan nasib kamu di dunia. Awak ka auih, awak ka dingin, awak paralu di dunia. Tapi jan bakalabian bana lah untuak dunia, sado-sado dunia ni kan. Bantuak akhirat tu ndak ado guno. Ambo kapatang, Pak, ado jamaah awak yo kan siko. Jadi inyo mandanga pangajian katiko hari ka ayo patang tu kan. Nah, jadi inyo manjago kambiang, manjago jawi, Pak, ya. Jago jawi, jawi lah nyo jua, jawi tu korban. Tetapi inyo baduo jo urang rumah, ya kan, awak manjago jawi karajo awaknyo. Lah siko lah korban lah jawi ko siko je. Tapi semangatnyo, Pak. Korban tu lah jawi ko siko. Karena jawi ka jawi, jawi ka jawi, mangao di jawi. Nyo antaan jawinyo ka barih siko, Pak. Jadi memang perlu manusia itu dimasukkan ke lubuk hatinya yang dalam hidayah daripada Allah. Kan masalah korban ko ndak ringan doh, Pak. "Wala taqrabu masjidun," jan dakek musajik kami, kecek Allah. Kalau sanggup bakorban, bisa bakorban, ndak bakorban, jan dakek musajik kami, baitu bana. "Wala taqrabu hadis." Nah, memang sunatnya sunat muakkad, sunat yang dipentingkan. Jadi, hendaknyo kito ko sadar kabana-bana, awak ka mati, ka mati, ka mati, ndak ado ka dibawa, tingga mati se lai nyo, Pak. Tingga mati se lai, kan, nan banyak-banyak ko, tamasuak ambo, tingga mati se lai nyo. Cuma tunggu tanggal. Ha? Tunggu tanggal. Jadi, tanggal ini ado kecek lah kawan, tapi ko patang, tapi bisuak, ndak ado itu tanggal. Jadi itu, mari kita sadari, manfaatkanlah hidup ko. Yo bana sayang Allah, sayang bana Allah ka awak. Indak ka dimasuakan ka di Allah awak ka narako doh, cuma di lah malampaui batas. Urang nan masuak narako tu kan malampaui batas, Pak, karajo tu. Nan disuruah ndak dikarajonyo doh. Ha, nan dilarang ndak dikarajoan. Baleh. Tapasonyo masuak narako bukan dia katuju di Allah, kan masuak narako, ndak, ndak. Kalau awak caliak Quran, bang, urang ko masuak narako, indak bapikia nyo, indak nyo pagunoan tangkuraknyo, indak nyo pagunoan atinyo, itu masuak narako, Pak. Nyo pagunoan lah nan duo tu, nyo pagunoan akanyo, nyo pagunoan ati, indak ado kanyo masuak narako. Itu kecek Allah, manganyo masuak ka narako tu, iyo indak pikia tak ado. Ha? Barang ka kanyang kini, ya. Itulah pengajian singkat kita di bulan suci Ramadan ini, bulan Zulhijjah yang bahagia ini. Mudah-mudahan semua kita diampuni Allah, tambah elok awak, tambah saleh awak, tambah rami musajik awak ko. Dan ambo maharok bana, Bapak, ya. Memang kita usaho bana maajak urang tu, Pak. Sayo tu ndak karajo ringan, kena kuntum khaira ummat. Ndak bisa doh awak-awak lah pai ka musajik, kamanakan baa, cucu baa, minantu baa. Kadang-kadang minantu sagan lo manjagonyo. Minantu baa lalok, ih, sagan lo manjagonyo. Ma lo ka sagan manjagonyo. Di Padang ko dulu, Pak, sagan baketek-ketek, ado Ustaz Rasid Tahir namo, Pak. Ustaz Rasid Tahir tu, yo bana kalau nyo mangaji 90 persen pangajiannyo syarat tadi. Pasti nyo singguang syarat. Nah, kalau bani apak-apak maambiak minantu urang indak salat, kecekan ka inyo, jan sutan apak imbau, setan imbau. Ang den ambiak ka minantu, setan, ancuan rumah tangga den sakali. Barani apak maambiak minantu, dek kayo lah, dek gagah lah, dek motor rancak lah, pindah salatnyo dah. Ha, jadi imbau sutan keceknyo. Ambo maulang keceknyo, masyarakat dah tadanga dek baliau tu kini mah. Ambo paliang biati bana mangajiannyo. Ah, sababnyo inyo kalau mangaji, Pak, memang pada umumnyo salat ko lah nan nyo singguang. Salat ciek, pakaian wanita ciek. Tu nyo ampiang ndak pernah nyo lupoan kalau nyo manaiak mimbar. Mudah-mudahan kita diampuni Allah, nasihatkan, Allah cukupkan iman kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.